جمعنا في هذا المكان، وما كنا لنجتمع لولا أن هدانا الله الرحمن. والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيب الرحمن وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الزمان، أما بعد. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. قال الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. الباب الثاني والعشرون, bab yang ke-22 dari kitab beliau Lubabul Hadits fi Fadilatit Tasbih, tentang fadilat keutamaan tasbih. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما على الأرض رجل, tidak ada seseorang di atas bumi yang berkata, لا إله إلا الله والله أكبر، وسبحان الله والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Atau nang biasa kita hafal, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. إلا, melainkan, غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. Melainkan diampuni dosa-dosanya sekalipun seumpama buih di lautan. Nah, itu biasanya orang maamalakan itu salajur sembahyang tasbih. Sembahyang tasbih. Jadi sembahyang tasbih itu kan yang dibaca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar. Kaina bila nang penutup, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amun handak nang langsung baik haja, cuma talawas, tapi ibarat nang diandak panutupnya haja kada papa. Nah, biasanya kita itu maamalakan sembahyang tasbih itu di nisfu Sya'ban lah, malam nisfu Sya'ban nih. Parak lagi kita nisfu Sya'ban, mudahan panjang umur barataan, badapat malam nisfu Sya'ban. Karena banyak keluarga kita, jiran kita, kenalan kita, kakawanan kita nang tahun tadi takumpul lawan kita di nisfu Sya'ban, takumpul dengan kita di bulan Ramadan. Tahun ini sidin kadada lagi. Nah, kita kada tahu umur, kada tahu. Tapi kita tetap berharap lawan Allah, mudah-mudahan kita badapat dengan malam nang mulia, yaitu malam nisfu Sya'ban. Nah, kanapa mati urang bahari tu manyuruh manggawi di malam nisfu Sya'ban tu sembahyang tasbih? Kenapa? Karena di malam nisfu Sya'ban itu tutup buku sekaligus buka buku pulang. Nang selama setahunan, takdir setahunan tu nah, di malam nisfu Sya'ban tu ditetapakan tu takdir setahunan tu. Nah, apakah kita meninggal di tahun itu, apakah itu malam itu ditetapakan Tuhan tu. Jadi mulai, jadi tutup buku setahunan, buka buku pulang. Nah, lalu dengan kita maamalakan atau manggawi sembahyang tasbih, nang di mana di sembahyang tasbih itu ada bacaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, penutup misalnya sudah nang 15 atau 10 kan. Nah, itu setidaknya kita berharap dua tuh. Awal buku kita setahunan itu nah, kita diampuni dosa-dosa kita. Diampuni dosa-dosa kita sehingga nang setahunan ini ditutup dengan diampuni dosa. Jadi buku hanyar tu bersih. Buku hanyar tu bersih karena dosa nang satahunan telah lalu tu diampuni, dihapus. Nah, artinya diampuni, dihapus. Nah, itu harapan kita satu. Urang nang maamalakan tasbih tu kan diampuni pang dosa-dosanya jar Nabi. Nah, jadi jangan kada manggawi sembahyang sunat tasbih tu. Nah, nang kadua, kenapa kita sangat dianjurakan manggawi nitu? Memang hadisnya kadada pang nang batujuan bakhusus, bila malam nisfu Sa'ban gawi sembahyang tasbih, kadada pang. Tapi kenapa ulama bahari, ulama-ulama bahari kita tu manyuruh? Nah, nang kadua harapan di awal tahun, di awal buku catatan, di awal lembaran takdir kita nang dimulai dengan malam nisfu Sa'ban itu, kita termasuk golongan urang nang dicintai Allah dengan sebab kita manggawi tasbih itu. Karena riwayat sembahyang tasbih ini dari Nabi memberi kepada paman sidin nang dicintai sidin, paman nang disayangi sidin, paman nang begitu diperhatikan sidin, yaitu Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Ujar Nabi, "Wahai paman, ulun sayang lawan pian, ulun cinta lawan pian. Handaklah pian ulun barii amalan? Nah, bila pian manggawi nang ini, diampuni Tuhan dosa-dosa pian, nang halusnya kah, nang ganalnya kah, nang senghaja kah, nang kada senghaja kah." Han, napa? Nang ingat kah hartan manggawi dosa, nang lupa kah hartan manggawi dosa. Pokoknya dosa macam-macam. Barataan dosa nang bermacam-macam nitu Allah ampuni, paman ai. Allah ampuni. Nah, napa amalannya? Ya, sembahyang tasbih. Diberi Nabi sembahyang tasbih. Jadi jar Nabi, bila pian kada kawa manggawi, paman ai, saban hari, saminggu sakali. Kada kawa saminggu sakali, sabulan sakali. Kada kawa sabulan sakali, satahun sakali. Nah, dipilihlah malam nisfu Sya'ban itu. Dan dipaham oleh ahli isyarat, ungkapan Nabi sebelum memberi sembahyang tasbih itu kepada paman sidin, "Ulun cinta lawan pian, paman ai, ulun sayang lawan pian, paman ai." Itu artinya apa? Hanya orang-orang nang dicintai Allah, orang nang dicintai Allah, dicintai Rasulullah, nang kawa manggawi sembahyang tasbih nitu. Nah, itu harapan kita. Kenapa di malam nisfu Sya'ban itu kita manggawi, malaksanaakan sembahyang tasbih. Isinya tasbih kalo barataan tuh, isinya tasbih. Bila maamalakan itu luar biasa, dasar bujur nampak tanda kecintaan Allah lawan hamba tu. Guru di Gampa itu sidin ada tiga, ada beberapa tokoh yang sangat berperanan lawan sidin tuh. Nah, yaitu abah sidin, Tuan Guru Ahmad Mughni, guru sidin di Surabaya, Habib Zain Al-Idrus, nah, kemudian guru sidin Habib Abu Bakar Attas. Nah, nang menyuruh sidin, apa, nang memberi ijazah lawan sidin, apa, Ratib Haddad nang dibaca saban malam Rabu itu abah sidin nang maijazahakan, dan perintah abah sidin jua. Nang manyuruh mambuka sidin majlis malam Salasa tu guru sidin, Habib Zain di Surabaya, Al-Idrus. Nang manyuruh mambuka majlis sore Kamis, dahulu ada majlis sore Kamis. Majlis sore Kamis sebelum sidin garing tuh, ada majlis sore Kamis, ribuan jua urangnya tuh. Itu paguruan sidin, Habib Abu Bakar Attas. nang dibaca Ratibul Attas. Jadi masing-masing tuh nang tiga ni nang peranan majelis-majelis sidin tuh. Nah, ternyata jar sidin nang betiga nang ini model sama kumpak manyuruh sidin maamalakan sembahyang tasbih 40 hari berturut-turut di waktu nang sama, di jam nang sama. Itu misalnya maamalakan sembahyang tasbih itu habis magrib sampai 40 hari. Pokoknya urang maamalakan itu bila handak membuktiakan, kada apa-apa handak membuktiakan dulu. Kita nang ngaran kita manusia ni, bila handak napa nang tagaritik di hati, set, jadi. Napa kita handak di hati, handak ini nah, nda lawas kabul tuh. Lah misalnya ada handak ini, handak ini, tapi sembahyang tasbih 40 hari berturut-turut di jam nang sama, di waktu nang sama. Napa nang tagarit ni, ni kisah kehebatan tasbih nih. Napa nang handak, handak nukar motor kah, handak bisi motor kah, handak napa kah? Tagaritik di hati, set. Kada lawas bisi tuh. Kada nang mahadang puluhan tahun tuh. Handak naik haji kah, handak umrah kah, napa kah? Sembahyang tasbih 40 hari berturut-turut. Mudahan ai kawa, ya lah. Nah, santri-santri misalnya handak dapat ilmu laduni, biar mengaji, misalnya handak mengaji ke luar negeri kadada duitnya. Handak mengaji ke luar negeri kadada duitnya, han. Banyak haja urang nang mengaji di banua haja, alim pada nang lulusan luar negeri. Amun laduni napa? Handak dapat laduni. Misalnya, nang langsung Allah nang malajari. Sembahyang tasbih tu amalakan, buntung ai. Handak sugih kah? Sugihnya jangan halang-halang sugih, sugih dunia akhirat. Jangan sugih dunia aja, rugi ini tuh. Apalagi sekadar nang pusang handak ini handak itu. Kita ni pusang tu baandak pusang ni. Amun pusang set datang satu tumat pusang wajar, manusiawi kan. Tapi amun betetarusan pusang, kitanya jua nang kada handak baparak lawan Allah. Kitanya jua nang kada handak mendekat lawan Allah. Pada isyarat sudah tu, jar Allah Ta'ala. Nah, ikam kada kawa kalu mahadapi masalah ikam nih. Nang maulah masalah ikam tu aku, jar Tuhan. Baparak ikam lawan diaku. Datangi aku, jar Tuhan. Nah, jadi itu bahasa-bahasa cinta Allah nang belum mampu kita pahami. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man qala," barang siapa mengata, ujar Nabi, "Subhanallah wa bihamdih fil yaum," pada sahari samalam, "mi'ata marratin," 100 kali, "huttat khatayah wa in kanat mithla zabadil bahri," digugurkan kesalahannya sekalipun saumpama buih di lautan. Kan? Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, 100 kali. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Subhanallah nisful mizan." Kalimat subhanallah itu saparu timbangan sudah hibak. Walhamdulillah, kalimat alhamdulillah mil'ul mizan, mamanuhi timbangan. Wallahu akbar, kalimat Allahu akbar mil'us samawati wal ard, mamanuhi langit dan bumi. Wa la ilaha illallah, dan kalimat la ilaha illallah, laisa dunaha, tidak ada di hadapannya itu, sitrun, tirai, wala hijabun, dan dinding kadada, hatta takhallasa, sehingga menembus itu kalimat la ilaha illallah, ila rabbiha, kepada Tuhan azza wa jalla. Han. Harat banar to. Subhanallah, saparuh timbangan sudah hibak. Alhamdulillah, hibak timbangan jadinya. Allahu Akbar pahalanya, hibak langit dan bumi ini hibak, caka malihat, caka dilihatakan. Karena itu kada sanggup, nih dunia nih kada sanggup menjadi apa, tempat balasan bagi hamba-hamba Allah nang beriman tuh kada sanggup. Kada sanggup kanapa? Ai kalimat Allahu Akbar haja satu kalimat kita ucapakan, Allahu Akbar satu kalimat kita ucapakan, hibak langit dan bumi pahalanya. Langit dan bumi hibak, kaya apa? Maka kita baca berapa kali nitu imbah sembahyang. Jadi kada, bukan tempatnya dunia nih. Dunia bukan tempat untuk balasan bagi amal hamba-hamba beriman. Allah kada sudi, Allah kada sudi menjadikan dunia ini sebagai tempat balasan bagi amal hambanya yang beriman. Kahalusan, kadidikitan. Tempat balasan itu surga, karena surga itu seluas langit dan bumi. Seluas langit dan bumi. Ayo, ayo apa? Nang ngaran langit tuh, nang apa nang ngaran langit? Ayo, luas banar. Jadi itu Allah Ta'ala tuh sidin daripada pemurahnya lawan hamba. Satu kalimat Allahu Akbar haja hibak sudah langit dan bumi, sakalimat saja. Untunglah, untung kita nih nah. Diberi Allah taufik hidayah, muntung kita nih nah. Nang banyak dosa, nang banyak maksiat, dikawaakan sidin, dikawaakan sidin mengucap subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Untung banar, untung. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من هلل 100, barang siapa bertahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, 100, 100 kali. Nang 100 saja nang ini nih, apalagi nang labih kaya kita tadi. وسبح 100, bertasbih 100 kali. وكبر, bertakbir 100 kali jua. Mengucap Allahu Akbar. فإنه خير من عشر رقاب يعتقها وسبع بدنات ينحرها. Pahalanya itu lebih baik dari 10 budak yang dia merdekakan, setujuh unta yang dia sembelih akan unta itu. وقال صلى الله عليه وسلم: من قال, barang siapa mengata, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, مرة واحدة, sakali haja, sakali haja mengata nitu, كتب الله له 100,000 حسنة. Allah catat baginya 100.000 kebaikan. ومحى عنه 100,000 سيئة, Allah hapus daripadanya 100.000 kesalahan. ورفع له 100,000 درجة, Allah angkat baginya 100.000 derajat. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bangun guring kah ucap nang ini? Bangun guring. Begitu bangun guring, ingat nikmat Allah nang mengembalikan roh kehidupan kita, sehingga anggota-anggota tubuh ini berfungsi pulang. Mata kembali melihat, telinga kembali mendangar, muntung kembali bisa berucap. batis, kembali bisa melangkah. Nah, ingat ngitu, ganal banar pahalanya nitu. Amun handak dibahasa Arabakan, nang diajarkan Nabi, "Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adzina li bi dzikrih." Itu nang dari Nabi, ucapan bahasa Arabnya. Tapi amun kada hafal nitu, kita ingat kaya tadi tuh, ya am maknanya itu sudah. Kan kalau makna nang diajarkan Nabi tadi, "Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi," segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan atasku roh kehidupanku. "Wa afani fi jasadi," dan Allah mengafiatkan aku pada jasadku. Mata afiat, mata sehat, kawa malihat nang an. Seandainya bangun guring timbul picak, jadi haja jua jar Allah Ta'ala, ikam semalam maksiat banar, banyak dosa nih, pas begitu bangun guring, picak lalu ha. Allah Ta'ala kuasa banar nitu. Tapi ternyata apa? Seharian kita maksiat dengan mata, malihat nang haram, macam-macam nang ini, begitu guring, diistirahatakannya nih, karena uyuh mata sudah seharian belihat nang kada baik, belihat nang haram. Begitu guring, dikawaakannya guring tuh nikmat pulang kalu lah. Uyuh mata seharian belilihat, uyuh mata nih digunakan seharian kadada istirahat, guring ai kawa malam tadi. Aturannya tuh nang maksiat itu picakakan Tuhan tuh. Tapi nang ngaran Tuhan sayang lawan hamba nih. Tuhan Maha Penyayang, Maha Pemaaf. Maafi sidin aja, bulikakan sidin pulang. Manfaat daripada mata nitu, malihat mata pulang. Nah, kita ingat Allah nang macam nitu lawan kita, sing ganalan pahalanya nitu. Itu tafakkur. Tafakkur nitu nang menumbuhkan syukur kepada Allah, menumbuhkan cinta kepada Allah, menumbuhkan supan lawan Allah atas kalakuan surang tuh. Itu nang ujar Nabi, "Tafakkuru sa'ah khairun min ibadati sab'ina sanah." Tafakkur sesaat itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun. Nah, diucap pulang nini, ini maucap pulang ah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Cara kita mendangar lah, cara kita nih tabuka hijab. Apa sahuti Tuhan tuh? Disahuti Tuhan bila mengucap ini. Subhanallah jar kita. Hambaku mensucikan aku, jar Tuhan. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Tuhan nyahuti ha lalu tuh. Hambaku mamuji aku, jar Tuhan. Wala ilaha illallah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Apa ujar Tuhan? Hambaku mengesakan aku, jar Tuhan. Sahuti Tuhan tarus nih. Wallahu akbar. Allah Maha Besar. Ujar Allah Ta'ala, hambaku membesarkan aku. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan Allah yang Maha Tinggi lagi Maha Agung. Jar Tuhan, hambaku berlepas daripada dirinya. Inya basarah lawan aku haja. Himung banar Tuhan bisi hamba nang macam nini, nang tahu posisi surang. Lalu jar Tuhan, handak napa ikam hamba? Handak napa ikam? Berarti jangan di situ sambung lagi. Sambung. Dan riwayat daripada Nabi dasar disambung. Bila bangun guring, Rabbighfirli. Nah, biasanya kalau bangun guring tuh kaya itu pang. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbighfirli, ampuni ulun Tuhan ai. Manyahuti ha lalu Tuhan tuh. Kuampuni ikam, jar Tuhan. Fa'altu, kugawi, kuampuni ikam. Sambung lagi, warhamni, sayangi ulun Tuhan ai. Kusayangi, jar Tuhan. Sambung lagi, warzuqni, Bari rajaki ulun Tuhan ai. Kubarii ja Tuhan, rasaakan ja. Urang maamalakan itu rajaki saharian tu nyaman. Nang sadikit ka nang banyak inya kawa basyukur, tanang hatinya. Itulah rajaki nang Allah beri. Rabbi, anak kada bisa bahasa Arabnya, bahasa Indonesia jadi ai jua. Tuhan tak paham ai bahasa Indonesia. Ampuni ulun Tuhan ai. Sayangi ulun. Beri rajaki ulun. Rabbighfirli warhamni warzuqni. Mun ditambahi pang lagi, wazawwijni, kawinakan ulun Tuhan ai. Nah, sarah Tuhan ai ini tuh. Mun balum babini, bisa ai dikawinakan Tuhan. Mun sudah babini, dilihati dahulu. Sanggup kada? Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qala, barang siapa berkata, subhanallah, ila akhiriha, sampai akhir itu deh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Tanasarat anhul khataya, bahamburan daripadanya kesalahan-kesalahan. Bahambur tu baguguran artinya. Baguguran, berjatuhan daripadanya kesalahan, wadzunubu, dosa, kama tanasaru auraqus syajar, sebagaimana baguguran daun-daun di pohon. Nah, guguran, runtukan di kita, runtukan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala, siapa mangata subhanallah rabbiyal azim. Bacaan nang kita ruku tuh, subhanallahi rabbiyal azim, subhanallahi rabbiyal azim. Atau subhana rabbiyal azim. Ya, itu anak tambah subhanallah, baik aja nih riwayatnya ada nah. Ghurisat lahu biha syajaratun fil jannah. Ditanamakan baginya dengan sebab bacaan nitu syajaratun fil jannah, pohon di dalam surga. Ada kabun dalam surganya, makin banyak, makin luas pohon anu kabunnya. Maka di surga tu kada nang kabun pohon-pohon tu kada nang pohon nang batang kayu tu kada pang. Batangnya emas. Di surga tu pohon-pohon tu batangnya emas. Daunnya daun emas. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man qala subhana rabbiyal a'la, bacaan kita di sujud, ghafarallahu lahu wa adkhalahul jannah. Maampuni Allah baginya dan mamasukakan Allah akan surga. Mamasukakan Allah akan inya ka surga. Wah, jangan kada dibaca nitu. Walaupun kada wajib, karena bacaan zikir tasbih, bacaan tasbih di ruku, di sujud itu sunat tahiyat haja. Tapi fadilatnya luar biasa. Membaca subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allah ampuni dan Allah jaminnya surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, at-tasbih yajlibur rizqa. Tasbih itu manarik rajaki. Secara umum, urang nang maamalakan tasbih itu rajakinya dimudahakan. Tapi ada tasbih nang memang khusus sagan panarik rajaki, yaitu membaca tasbih subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 kali. Pabila waktunya? Sebelum sembahyang subuh. Sebelum sembahyang subuh, antara adzan subuh dan qamat subuh. Antara adzan subuh dan qamat subuh. Bila kada sempat membaca nitu, boleh diqadha imbah subuh. Sakira handak istiqamah maamalakan tuh, Memang nang dipadahi Nabi itu sebelum kamat subuh. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Itu 100 kali. Itu asalnya itu sahabat Nabi datang wadah sidin, bekisah, "Wahai baginda, dunia seakan-akan lari daripada ulun. Dunia seakan-akan bajauh daripada ulun. Bausaha nang apa aja ulun rugi tarus. Bausaha nang apa aja bangkrut tarus. Bausaha nang apa aja tamakan mudal tarus." Jar Nabi, "Ikam handak lah kuberi amalan. Bila ikam maamalakan itu, dunia manyasah ikam, walaupun ikam kada handak." Ikam kada handak, dunia nang handak. Ya, Pak. Ikam kada handak, dunia nang handak. Dunia nang manyasah, bagana haja. Jadi berbausaha tu seadanya haja, sebagai syariatnya haja. Tapi tugul maamalakan nang ujar Nabi nih, ada lapah. Dunia nang manyasah kena. Napa bacaannya? Asal istiqamah. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. Di Bungin ni mulai awal membangun, mulai disembahyangi subuh di sini nih, alhamdulillah sampai sekarang kada pernah putus daripada membaca ini. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Alhamdulillah. Dimudahakan Tuhan aja tuh jalannya tuh. Nah. Imbah tu diamalakan oleh si sahabat tuh. Kada berapa lawas maamalakan. Kada berapa lawas datang Nabi, "Wahai Rasulullah, dunia manyasah ulun, dunia manyasah ulun." Nah, ya, sahabat. Bacaannya napa? Subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. 100 kali itu. Ada lagi tasbih. Nah, ini habis sudah, ini sini habis sudah lah, ada. Nah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, dua kalimat, khafifatani, nang ringan, alal lisan, atas lisan untuk diucapkan, tsaqilatani fil mizan, berat keduanya pada timbangan, habibatani ilar rahman, dicintai keduanya kepada Tuhan. Napa? Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Nah, tambahi astagfirullah tadi, nang untuk penarik rejeki dunia nang besar tadi. Kalau nang subhanallah bihamdi, subhanallahil azim itu biasanya ditahlil kan, dibaca orang dah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim kan. Atau handak subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, ada aja riwayatnya jua, dalilnya jua. Banyak macam-macam tasbih dengan berbagai macam fungsi. Ada tasbih. Pian bila membaca ini istiqamah membaca ini saban habis sembahyang sakali ja, kada akan mati. Bila membaca subuh, habis subuh, kada akan mati sampai zuhur. Imbah zuhur dibaca pulang, kada akan mati sampai asar. Imbah asar baca pulang, kada akan mati sampai magrib. Baputar tuh, imbah isya baca sampai subuh kada mau mati. Baputar. Nah, bila membaca itu haja, kada cagaran mati, paribasa nang 100 tahun kah, kada mau mati masih. Nah, bujuran. Jadi ada bahari ini tasbihnya ini dari ayah negara, kuitan pengasuh Nurul Muhibbin. Jadi bahari ada orang datang bekisah, artinya ya anu, dasar jua pang lah, artinya anu anak nininya, "Uy, sudah menggaduh kawitan ninya," belapor ke ayah, belapor asa kawihan menggaduh kawitan nih. Iih, lalu bepadah ai ka ayah. Jadi jar ayah negara, "Pada abah ikam ampih maamalakan amalan nang kuijazahakan." Ampih, jar sidin. Ma imbah dipadahi ampih, ujar arwah ayah, "Bah ai nah, ampih amalan nang ijazah nintu." Ampih beberapa hari, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, tasakali haja membaca tasbih tu. Kalau nang takutan mati masih nih. Nah, amalakan tasbih ini sakali. Basembahyang kada mau mati. Istiqamahnya mamalakan tu. Nah, biar nang umur nang 100 tahun kah, 200 tahun kah. Mun handak hidup ha. Tapi bila kada ingat membaca tu, baingat-ingat ha kalau mati cagaran tu. Nah. Jadi bacaannya, subhana man la ya'lamu qadrahu ghairuh wa la yablughul wasifuna sifatah. Itu pang. Subhana man la ya'lamu qadrahu ghairuh wa la yablughul wasifuna sifatah. Sekali aja membaca habis sembahyang, habis sembahyang sekali membaca. Biasanya kita sebelum membaca nang subhanallah, subhanallah, itu membaca subhana man, maha suci Tuhan. La ya'lamu qadrahu, nang kada tahu kemuliaannya nang sebenarnya, ghairu, selain Tuhan. Nang tahu tentang Tuhan tu Allah Ta'ala, sidin aja surang, nang lain kada tahunya. Ha, itu tasbih bujur tu, mensucikan Tuhan bujur-bujur nitu, bahwa siapapun selain Tuhan kada nang tahunya hakikat sidin. Hakikat tentang Tuhan tu kada nang tahunya nang sebenarnya tuh, kecuali Tuhan aja surangan, siapapun itu, hatta para nabi. Nang sabujur-bujurnya macam apa zat Tuhan, hakikat zat Tuhan itu nang ada nang tahunya. Ini nang tasbih ini, subhana man, maha suci Tuhan. Subhana man la ya'lamu qadrahu ghairuh. Nang kada mengetahui akan kadar sidin, kemuliaan sidin, hakikat sidin, ghairuh, selain sidin. Wa la yablughul wasifuna sifatah, dan kada akan sampai orang-orang mensifatkan sidin, sifatakan sebenar-benar sifat sidin. Ayo orang nang ahli tauhid menjelasakan sifat Tuhan ini, ini kada seapa-apanya dengan hakikat sidin nang sebujurannya. Urang tu harat pandir, seumur dunia memandir Tuhan aja, kemuliaan Tuhan aja, kadada anu-anunya lawan Tuhan. Kemuliaan Tuhan jauh daripada apa nang dibicarakan, apa nang disifatkan. Lain kalau kita memuji manusia, kadang-kadang talabih kita maambung urang. Nah, akhirnya urang tatilambung jua ai. Apa kalabihan memuji? Amun Allah Ta'ala, biar kaya apa haja kita memuji Allah, masih nih kadada ujung kukunya dari hakikat kemuliaan Allah nang sebujurannya. Ada apa-apanya. Nah, itu nang tasbih bujur tu. Berarti membaca nitu sakali haja habis sembahyang, kada cagaran mati sampai waktu sembahyang berikutnya. Baca pulang sakali haja pang. Baputar lima waktu itu. Ini umur sudah nang 70 tahun nih. Baca terus kada cagaran mati pian, tanang ha. Nah, paling-paling anak nang mauk menggaduh kena. Ya nang kisah nang tadi urang datang, ya hai nang ada sing matian, ya mendesak anak tu pang sudah durhaka banar. Ih. Nah, itu pang sudah kadang-kadang anak tu lah. Nah, jadi kalau kasih kawitan sepanjang zaman, kalau kasih anak lawan kawitan tu sepanjang jalan aja. Pina asa uyuh sudah. Ya sudah, ada jua di hati tagaritik, pabila mati kawitanku nini nih. Baik bacaan itu tuh, kalau kita nang marata tuh, kita masih nang ini umur 40, 50, asa amal masih kurang, atau ada nang masih diniatakan handak ini, handak ini, takutan kalu umur habis mendadak. Nah, apalagi nih nang urang handak bahaji nih, banyak tuh di Barabai tuh ada nang ini sudah masuk haji tahun nang ini nah, soalnya meninggal sidin bulan puasa, kada jadi naik haji. Nah, maka sudah positif berangkat tahun ini. Tahun anu tuh, meninggal sidin pas bulan puasa, kada jadi berangkat. Nah, jadi nang handak bahaji, baumrah, pas amalakan nini nih. Subhana man la ya'lamu qadrahu ghairuh wa la yablughul wasifuna sifatah. Sakali aja, sakali sembahyang sakali, han, nyamannya amalannya. Ada beribu-ribu kali kada. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد رحمة وصالحا وسلاما وبركة يا الله وبركة يا رحمن وبركة يا رحيم. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, kami dan para santri dan para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepada-Mu, ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat, serta ridho-Mu, ya Allah, kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Ya Allah, sehatkanlah selalu guru kami, ya Allah. Panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah, ya Allah, segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat, juga para muhibbin, birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لأمة محمد. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم استر أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم عاف أمة محمد. اللهم فرج عن أمة محمد فرجا عاجلا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان وقدم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم افتح علينا باب الخير وباب البركات وباب النعمات وباب الرزق وباب الصحة وباب السلامة وباب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا وشر الآخرة. غفر الله لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.